Nyoe bak lôn na abah lhèe boh pertanyaan. Uma. Ha, hana. Ha, buka lanjut ju hana. Yang pertama hadis bunoe, "Azimu dhahayakum fa innaha ala sirat matayakum." Ya. Nyang soe rawi dalam kitab Mughni Khatib Syarbaini na tuléh hadis nyan, tapi hana peugah soe perawi. Lam kitab Jawa juga lagèe nyan. Yang pertanyaan pertama, soe rawi hadis nyan. Yang kedua, yaitu pada makalah halaman 5, tentang hukum menjual kulit hewan. Hewan kurban adalah haram. Nyoe hareuem ateueh soe, peue ateueh si mudhahi atau ateueh penitia kurban nyang ka geulakèe kulét bak si mudhahi. Katakanlah nyang menjual nyoe si mudhahi sendiri bak kurban sunat, hareuem. Teuma kurban gobnyan ék sah teukeudi geupubloe kulét. Kurban geusah karena na teudeungoe-deungoe surah, kurban han sah. Kemudian, pertanyaan yang keulhèe, yaitu masalah memindahkan daging kurban u luwa balad si mudhahi. Yang pertama lôn tanyong, ketika geuseubut balad dalam bab kurban, peu kheueh sama pengertian balad dalam bab nakal zakat? Karena hideh dalam bab nakal zakat, ketika geuseubut balad, nyoe nyang ka tabeuet-beuet di dayah, surah jameun. Balad dalam bab zakeuet meunyoe taboh makna keumukiman nyan madnun. Meunyoe taboh makna keucamatan, balad nyan makna jih muhaqqaq. Maka timbullah lhèe boh surah nyan. Menurut, meunyoe taboh makna keumukiman bunoe, madnun. Maka timbullah lhèe boh surah watèe tabeuet-beuet lam dayah, tapinah zakeuet dari gampông u gampông laén. Tapi mantong lam saboh keumukiman, nyan huköm jih tahkok jeuet. Keumudian, tapinah zakeuet dari saboh keumukiman keumukiman nyang laén, tapi mantong lam saboh keucamatan, nyan untuk keujeuet, yaitu maskok. Keumudian pinah zakeuet dari saboh keucamatan u keucamatan nyang laén, nyan tahkok keu han jeuet, tadasari ateueh peundapat azhar. Karena masalah pinah zakeuet u luwa balad, nyan hinan khilaf kaul, meunurot peundapat azhar han jeuet nakal zakat u luwa balad. Meunurot mukabil azhar jeuet, ban saboh donya jeuet taboh zakeuet. Kemudian takalon dalam kitab Jawa dan juga kitab-kitab Arab yang lain, meunan cit bak masalah pinah daging kurban u luwa balad si mudhahi. Geukiah keudeh bak pinah zakeuet u luwa balad. Ideh berarti peundapat azhar han jeuet pinah zakeuet u luwa balad. Meunurot mukabil jeuet. Teuma masalah pinah kurban u luwa balad, meunyoe ata nyoe geukiah keudeh, pakon disinoe bak halaman 6, namun demikian, ada ulama berpendapat bahwa pandangan yang membolehkan pemindahan nampaknya lebih kuat di sini. Tapi nyoe takiah keudeh nyang kuat azhar kan? Han jeuet pinah. Nyan nyang leubeh kuat. Ka. Ha. Ka beureh? Ka, lhèe boh lah ka. Yang pertama, rawahu hadis azimu no. Baik, terima kasih, Ku Munshi. Ya. Yang pertama ilèe hadis nyan payah sampaikan adalah hadis laén. Hadis laén. Hadis laén. Jadi, riwayat hadis nyan oleh Imam Dailami dengan sanad yang laén. Selanjutnya juga geukomentari lé para ulama-ulama peneliti hadis, nyoe memang nyan hadis dhaif. Tetapi ketika berbicara tentang hikmah, nyoe kon lé berbicara tentang dasar hukum. Ya, meunan. Kon lé sebagai dasar hukum. Meunyoe dasar hukum jinoe tentang kurban kan ayat, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar," kan? Kemudian juga na hadis-hadis lain yang menjadi dalil. Jadi hadis nyoe dalam kaitan jih dengan kurban nyoe adalah bersifat targhib. Ha, hadis nyoe targhib, namun karena laéh jih hana trok tingkat mungkar, maka lé para ulama geucantumkan hadis nyoe dalam kitab-kitab nyang ka geususun. Fadhail amal, beutôi. Ya, meunan. Sebagai fadhail amal. Jadi, meunyoe takalon daripada derajat hadis, memang dhaif hadis. Cuma meunyoe dalam, peue kheun, ketentuan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, hadis dhaif nyan meunyoe untuk fadhail amal atau bahasa lain, tarhib atau targhib, nyan hana peue-peue. Makanya ulama geucantumkan dalam kitab-kitab. Ka nyang keudua, ya, beutôi, beutôi. Ya, ya. Ya. Baik. Meunyoe seandainya hewan tersebut dikelola keudroe lé pemilik, lé si mudhahi, nyoe hareuem berarti ateueh si mudhahi. Ka jelas. Adapun meunyoe si mudhahi diserahkan hewan kepada panitia nyang geubentuk di masjid, di meunasah, nyoe panitia nyoe merupakan wakil si mudhahi. Maka terhadap panitia juga hanjeuet geujak peubloe kulét daripada hewan kurban nyoe. Jadi, soe nyang kelola? Nyang meunan keusimpulan jih, meunyoe kelola keudroe lé si mudhahi, berarti hareuem terhadap si mudhahi jak peubloe kulét. Meunyoe dikelola lé panitia, karena panitia nyoe posisi sebagai wakil, hanjeuet jipeubuet jih buet nyang geutham dalam agama. Ya, meunan. Jadi, terhadap panitia juga hanjeuet. Masalah cara taselesaikan masalah kulét nyan kan na jalan keluar enteuk kan, tamita hilah-hilah inan. Nyang inti jih deungon huköm jinoe geutanyoe bék sampai meulanggeh dan juga peumanfaatan kulét nyan juga beuna, bék sampai brok keudroe enteuk. Karena meunyoe ureuëng geutanyoe kan umumnya meunyoe kulét nyang meucang-cang bék-bék ôk sapo nyan kan hana geupakék, kan. Ya. Nyan mita cara enteuk melalui hilah. Meunyoe meunurot taeu penjelasan ulama, sah. Sah. Hareuem buet. Ya. Hana. Fala udhiyata lahu. Man ba'a jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu. Barang siapa yang menjual ia akan kulit binatang kurbannya, fala udhiyata lahu, maka nyang bak la nyan pun la tujzi'u, la tujzi'u berarti han sah kurban kan? Atau la pu dah makna. Ya, hana sempurna buet jih. Kon la nyang geupeunafi hakikat. Kon la tujzi'u nah. Ya, ya, ya. Kon la tujzi'u. Berarti sama dengan enteuk pahala nyang geudapatkan jinoe lé ureuëng kurban nyan ka teuntée hana sempurna. Berarti la nafi kamal. Ya, betul. Tapi kon kamal berbentuk pahala, jadi karena jeuet keu dosa. Nyoe sabab bunoe huköm jih hareuem. Huköm hareuem, nyoe karena bak la nafi kamal jih bak sunat kan? Ya, betul. Jadi larangan nyoe, meunyoe takalon penjelasan-penjelasan hana berefek kepada sah, tetap sah. Tapi hareuem peubuet. Namun meunyoe jinoe sah tapi hareuem peubuet kan bisa meurumpok ata nyan dua. Ha, meunan. Ya, berarti sama dengan kon kureueng pahala meunyoe nyan cit, meukeupon laju hana pahala lé karena ka disusupi lé buet hareuem. Nyoe meunyoe hana sah nyang hanseb syarat. Karena jinoe nyang salah inoe kon bak hanseb syarat, tapi bak tata cara pengelolaan. Nya meunan. Ya. Gét, gét. Jadi tentang nakal kurban u luwa balat, nyoe sebagaimana nyang meutuléh bunoe bak halaman 6, bahwasanya, peue kheun geupeusama lagée zakeuet. Ha, ya. Khilaf, berarti sama dengan pendapat kuat tetap hanjeuet. Pendapat kuat tetap hanjeuet. pendapat Mukabil Azhar, entah Mukabil Azhar, Azhar, eh? Azhar menyatakan jeuet. Nyoe nyang menjadi persoalan hinoe pakon tapeugah pura kheun, nampaknya, ya, ada ulama berpendapat, ya, bahwa pandangan yang membolehkan pemindahan nampaknya. Jadi, nyoe pandangan ulama nyoe. Makanya nyoe pat di dalam nas kitab na mencantumkan. Ya, bak kitab yang pertama halaman 7. Halaman 7, Simarul Yani'ah. Yani'ah. Far'un mahallut tadhiyah, tempat penyembelihan, tempat penyembelihan kurban adalah balad si mudhahi. Dan pada nakal udhiyah itu dua boh pendapat, karena geukiah di ateueh nakal jakeuet. Dan bermula pendapat sahih di sinoe, ya, meunan kheun pengarang kitab Simarul Yani'ah, jawaz meunyoe meunurot keunyan. Meunurot nyoe, meunurot pendapat keunyan. Tapi umumnya ulama ketika jinoe geukias kepada pemindahan zakeuet, meunyoe secara pendapat mainstream keu jinoe, pendapat jumhur tetap hanjeuet. Kecuali tadong bak Mukabil. Ya, jadi lé sebahagian ulama nyoe gobnyan mungkin na pertimbangan-pertimbangan laén, pertimbangan-pertimbangan laén sehingga walaupun keudeh geukias persoalan nyoe bak zakeuet, tapi hinoe jeuet tapeubeda sehingga hana meusti toh nyang kuat hideh menjadi nyang kuat hinoe, toh nyang leumoh hideh menjadi nyang leumoh hinoe. Bisa saja nyang hideh kuat teuntang nyoe, nyoe jeuet keu leumoh kheun. Ya. Kiban? Kan mu'asirah. Karena ada ulama awai pun hinoe kan na pendapat-pendapat yang berkembang hinoe. Nyoe bunoe kan dalam mazhab Syafi'i. Meunyoe taeu dalam mazhab laén teuntang persoalan pemindahan nyan, cit kadang-kadang jeuet pinah bak mazhab laén nyan, nyang keunyan pendapat kuat ideh. Kan mu'asirah. Ya, ya. Neu lagée contoh peubloe. Peubloe, ci neu. Bak neu mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi jeuet peubloe kulét geupeugah, tapi bék tapeubloe ngon péng. Deungon mata benda laén nyang langsung tamanfaatkan. Ya, nyan pendapat resmi bak mazhab Hanafi. Cuma tanyoe dalam mazhab Syafi'i kan bék mencampur aduk. Tanyoe tetap satu alur tanyoe dalam mengamalkan pendapat-pendapat ulama, beriltizam mengikat diri bak mazhab nyang ka taanut, kecuali dalam keadaan terdesak nyan Hanafi, meunyoe ka terdesak. Ya, meunan. Kemudian balad bunoe, Abi. Nyoe memang meunyoe balad nyang cocok meunyoe taeu jinoe memang kecamatan. Nyan nyang ka pasti yakin tu. Kecamatan nyang ka yakin tu. Cuma meunoe jih. Lôn rasa tanyoe harus istiqamah hinan bak teuntang tapeugét zabit. Bék óh watée eunteuk menguntungkan tanyoe ka hana istiqamah lé. Miseu contoh, bagi ureuëng nyang rencana safar berangkat daripada balad droe geuh, tempat yang awal-awal tempat yang bisa geulakukan rukhsah jamak kasar adalah melewati sur balad kheun. Nya meunan. Lantas geutafsir lam kitab Bujairimi, lam kitab Bujairimi, makna balad hinan adalah mahallul iqamah, tempat domisili. Ketika geuartikan balad hinan dengan tempat domisili, maka disyumul kepada qaryah, disyumul kepada balad, dan disyumul kepada atra leubeh rayeuk peugah. Ha, maka itanyoe hinan eunteuk meunoe. Meunyoe qaryah nyoe kon ka taboh makna cenderung leubeh ubit keu gampông, miseu taboh makna kan. Bék eunteuk óh watée tajak musafir, meunyoe ka tacok makna balad bunoe kecamatan, bék eunteuk óh watée tajak musafir, ka tadong itanyoe hai makna balad nyoe adalah tempat iqamah. Ha, bang ka lewat batah desa, ka laju tajamak kasar. Ya, bék lagée nyan cit. Jadi nyoe makna jih beuistiqamah, beukonsisten dalam mengamalkan satu zabit. Ya. Kecamatan nyang ka meyakinkan bak geutanyoe. Karena meunoe kan, zabit nyang ka geupeugét lé ulama nyoe kan lé geutanyoe hinoe di daerah tanyoe, nyoe mantong gohlom na keusepakatan untuk tapeuduek zabit nyan bak pemukiman penduduk nyang kiban-kiban. Sulit. Sebab meunyoe di negara-negara Timur Tengah nyan, kan model peureukeuen mahallul iqamah ureuëng kan, jinoe na saboh teumpat nyang hinan na peunduduek, hinan keudè untuk muamalah hana. Kemudian peureukeuen hakim syar'i dan syurti juga hana. Kemudian nyoe teumpat nyoe keuh nyang geuboh nan deungon qaryah. Tateubiet dari batah nyan ka meurumpok gurun laju. Ka meunan deh. Kemudian ukeue eunteuk meurumpok lom teumpat iqamah peunduduek nyang hinan taeu leubeh rayeuk teumpat iqamah hinan, na hakim syar'i ataupun na keudè untuk muamalah, nyan keu nyan geuboh nan deungon balad. Kemudian eunteuk tateubiet dari hinan meurumpok teumpat iqamah peunduduek nyang leubeh rayeuk lom. Hinan leungkap keudè untuk muamalah, hakim syar'i, hakim syurti, geuboh teuk nyan deungon Misra. Meunyoe bak nanggroe geutanyoe, cukup sulit untuk tazabit kadang-kadang, sehingga gohlom na satu kesepakatan inoe. Geutanyoe, qaryah, meunyoe taneuk boh qaryah makna desa, dalam qaryah nyan, qaryah eunteuk iduek lam kemukiman, sambong-sambong. Eunteuk kemukiman nyan iduek lam kecamatan. Ya, meunan. Sehingga batas kadang-kadang yang bisa tadapatkan adalah kon deungon mazarek, kon deungon basatin, kadang-kadang batas deungon bentuk beton nyang ituléh inan batas kecamatan pun misalkan meunan. Ya. Nyan makna umum. Makna umum ya jaku keu lhèe macam. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abah nyang ulôn tuan peumulia dan pada gurèe bandum. Nyoe bacut pertanyaan, nyoe nyang menyangkut ngon sunnah-sunnah berkorban. Antara lain, buah lam kitab, "Wa yusannu li muridiha alla yadhilla sya'rahu athfarahu syai'an min 10 Dzulhijjati hatta yudhhiya." Disunatkan bagi ureuëng nyang meuheundaki kurban bahwa tidak menghilangkan bulu-bulu atau ôk rambut dan kukée dalam masa 10 buleuen Dzulhijjah sehingga trok masa berkurban. Teuma nyang peureulée pertanyaan, dalam tanyoe menjalankan sunnah-sunnah nyan, ureuëng nyang po kurban meukaleueng lam 10 Dzulhijjah ngon Jumat. Sedangkan uroe Jumat nyoe na saboh sunat droe jih. Ya, untuk ya. Takoh ôk dan takoh ukée. Ya, nyan kiban keu meukaleueng nyan, toh nyang göt tacok. Peue menjalankan ata nyang sunnah kurban atau takoh ju ngon uroe Jumat, ka saboh pertanyaan. Nyang keudua, teuntang talah sunnah tanyoe pajoh daging kurban bak kurban sunat. Berdasarkan ayat Quran, "Fakulu minha wa at'imu ba'isal faqir." Makanlah oleh kamu sebagian daging kurban dan beri makan kepada yang berhajat pada sengatan pada fakir, ureuëng yang fakir miskin. Dan bagi ureuëng nyang han ék sie nyang meuseue umpama jih. Ha, nyan gobnyan na rencana keuneuk cok baju, tapi han ék geuh. Nyan peue na meurumpok sunat atau hana? Ha, meunyoe ureuëng ka ék ka jeuet lah. Oh, nan mantong pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang han ék nyan po kurban, eh? Jadi benar. Pertanyaan pertama, na meutuléh empat dalam kitab Bujairimi, dimakruhkan bagi ureuëng nyang reuncananya kurban, nyang kon ureuëng ihram. Meunyoe ureuëng ihram kon makruh, berarti cit ka hareuem peugadôh bulée, kan meunan? Ha. Peugadôh umpama bulée, dan seterusnya bak 10 Zulhijjah dan uroe-uroe tasyrik sehingga disie kurban. Ya, geurayah empat fi 10 Zulhijjah walau fi yaumil Jum'ah. Walaupun keudeh terhitung dari 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah nyan meurumpok uroe Jumat hinan, bak-bak uroe Jumat nyan meukruh untuk tapeugadôh bulée, meunyoe lé geutanyoe reuncana kurban, tapeugadôh ukée, tapeugadôh kulét, kulét droe teuh. Ha, meunan. Jadi, sama dengan leubeh rayeuk geupeurtimbangkan persoalan kurban inoe deungon sunat peugadôh bulée bak uroe Jumat. Meunan keusimpulan. Ureuëng reuncana. Gohlom, hai, geuniet kan, geuniet keureubeuen meunoe, meunyoe geuniet untuk sie kan, hai meunoe bisa saja watée geutaén. Bisa saja watée geuneuk sie, ka meunan. Nyoe katakanlah gobnyan gohlom geusie, geusie di bak 10, bak uroe 10 atau uroe 11. Jadi, barô reuncana geuh. Hai, bak nyoe, bak 10, kon uroe 10 ho. Dari sa. Kiban? Nya hana peureukeun, hana peunjelasan. Nyoe payah taseutôt dalil ilée. Peue dalil nyang peureukeun larangan nyang bersifat bisa ditakwil ataupun kon, ataupun dalil nyoe sifat jih peureukeun talab tarak nyang ghairu jazim, tuntutan untuk meninggalkan tapi kon tuntutan nyang bersifat pasti. Ya, nyan payah taeu dalil ilée. Hana meurumpok lom teuh dalil nyoe. Ya, meunan. Ka. Ya. Cuma meunyoe meunurot lôn kalon sang nyoe meukruh biasa, meukruh tanzih nyoe, kon meukruh tahrim. Sebab meunyoe meukruh tahrim biasanya kan geupeutroh nyan, geupeutroh bak tahrim. Dan kadang-kadang geukheun laju deungon kata-kata hareuem ateueh jalan penggunaan lafaz secara bergantian. Ya, meunan. Kan miseue contoh lagée bak masalah seumayang kan, wa yukrahu kirahatan tahriman, kana? Meukruh akan sebagai meukruh tahrim seumayang bak limong boh watée, seumayang sunat mutlak dan sunat-sunat nyang seubab jih mutaakhir dari seumayang, kana? Ya, sunat mutlak atau sunat nyang seubab jih teujadi dudoe lheueh seumayang, lagée sunat ihram. Nyan kan meukruh untuk talakukan pada limong boh watée, yaitu lheueh seumayang suboh, teungoh teubiet mata uroe, teungoh cot timang mata uroe, lheueh seumayang asa, dan teungoh ilop mata uroe. Nyan meukruh jih jeulaih ju bagoe tahriman. Kait, biasa meunyoe hana geupeuduek kata-kata tahriman, nyan menunjukkan kepada meukruh nyang dipahami secara umum, yaitu tanzih. Beleh-beleh kalau habéh saboh teuk. Meunyoe po keureubeuen bunoe han ék geuh. Ya, meunan. Nyan kureueng fadilah. Kureueng fadilah. Maknanya hana leungkap geudapatkan fadilah dari keureubeuen. Karena hana leungkap geuteumeung, hana leungkap geulakukan amalan-amalan nyang geuanjurkan berkaitan deungon keureubeuen. Ya, meunan sagai. Pahala teutap na. Bacut apa? Ya. Pertanyaan dari ulôn tuan, bak keureubeuen nyoe peue na berlaku huköm taklik? Umpama jih meunoe, tataklik di geutanyoe, meunyoe lam buleuen nyoe lôn meurumpok laba 25 juta, wajéb ateueh lôn, lôn sie kaméng nyoe. Na berlaku taklik? Nyang meunyoe lôn rumpok raseuki 25 juta, wajéb ateueh lôn sie kaméng. Lôn sie kaméng. Berlaku. Karena bunoe kan, keureubeuen nyoe jeuet keu wajéb deungon nazar. Deungon nazar, deungon kaôi. Salah satu cara meukaôi kan lagée that nyoe. Kaôi dalam bentuk taklik. Ha, cuma bunoe, na cit nyang hana berbentuk kata-kata nazar langsung, tapi kata-kata ja'lu. Ha, nyan penambahan hinoe dalam persoalan keureubeuen. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut, lôn neuk tanyong nyang menyangkut dengan sunat-sunat nyang berlaku bagi ureuëng nyang kena keureubeuen. Jadi nyoe bunoe untuk nyang meurumpok ngon Jumat ka jelas penjelasan, berarti leubeh rayeuk talakukan sunat-sunatnya dan makruh nyoe hana tapeubuet. Meunyoe teukeudi meurumpok dengan sunat-sunat ihram, ya, nyang kiban gurée. Sunat-sunat ihram kan salah satu termasuk jih yaitu memotong kuku dan mencukur bulu. Ya, sunat-sunat ihram. Umpama tanyoe bak 2 Zulhijjah rencana taneuk cok umrah. Nah, sigohlom jih, sigohlom talakukan ihram dan na sunat-sunat ihram. Dan tanyoe pih ka lheueh tatakyin dan ka lheueh takasad untuk talakukan kurban di uroe-uroe tasyrik. Nyan saboh gurée. Nyang keudua, menyangkut dengan bak huköm dasar daripada kurban nyoe adalah sunat. Nah, sunat nyoe baru lepas bagi individu nyan, apakah bagi individu pribadi ataupun menyangkut dengan saboh keluarga? Meunoe maksud jih gurée. Seandai jih dalam saboh rumah tangga, suami dan istri sama-sama pekerja, arti jih sama-sama na penghasilan. Nah, watée ka jitamong daripada buleuen Zulhijjah, si suami kelebihan harta. Begitu juga dengan si istri, harta gobnyan pih leubeh. Nah, apakah dengan geukurban salah sidroe daripada dua, meusti geukurban lé suami, nyan menyebabkan berarti ka lepas gobnyan daripada sunat, ataupun wajib kedua-dua jih, sunat kedua-dua jih, geupeubuet kedua-dua jih, baru lepas daripada tuntutan sunat bagi kedua ureuëng nyan? Nah, nyang dua boh nyan gurée, mohon penjelasan. Baik, yang pertama mengenai ureuëng yang menghadapi ihram. Ya. Sunat juga gobnyan untuk geupureukheun meunyoe bulée-bulée nyang panyang nyan untuk menjaga bék duroh dalam ihram kan? Geupeugadôh meunan kan? Meunan pertanyaan. Kiban meunyoe jinoe bertentangan dengan sunat, dengan makruh peugadôh ulée mulai dari 1 Zulhijjah. Meunyoe meunurot takalon penjelasan nyang ka geusampaikan lé para ulama, bahwa mantong kuat makruh inan ketimbang daripada sunat peugadôh ulée. Mantong kuat makruh. Maka, malah inoe, nyoe memang ureuëng ihram pat geupeugét kan. Nyoe ureuëng ka tamong ihram. Makruh bagi ureuëng reuncana kurban nyang kon ihram. Karena meunyoe nyang ihram cit ka hareuem peugadôh bulée. Ya, meunan. Adapun meunyoe gobnyan gohlom geutamong dalam ihram, nyoe meunyoe meunurot takalon perbandingan jih keunoe bak Jumat, nyang memang Jumat nyoe cit uroe geuyue peugleh roh, mantong saban. Saban ngon Jumat cit. Jadi, makruh peugadôh bulée nyoe leubeh kuat ketimbang daripada sunat peugadôh bulée untuk menjaga bék duroh di dalam ihram. Yang kedua apa, Gubernur? Oh, ya. Nyan, hukum ilée sunat bunoe sebenarnya sunat muakkad. Jadi, meunyoe sunat muakkad geusampaikan di dalam kitab Bujairi, peurukheun Fathul Wahab, nyang na maklum. Pada hak geutanyoe sunat muakkad, sunat kiban di ateueh kifayah, meunyoe keuluwarga ramé, meunyoe ahli bait ramé. Maknanya, sidroe mantong tukang peubuet dalam keuluwarga geutanyoe, dalam rumoh tangga geutanyoe, ka memenuhi tuntutan untuk mandum. Meunyoe ahli bait hana ramé, nyan sunat ain. Jadi, meunyoe peurtanyaan bunoe, meunyoe na keumampuan umpamanya oleh istri, lantas geubloe leumo, geupeuroh laju lam leumo nyan, suami dan aneuëk-aneuëk, kan? Nyan mandum ka gugur tuntutan ateueh nama sunat terhadap ureuëng dalam keuluwarga nyan. Ya, meunan. Kiban? Sidroe ureuëng peubuet. Meunyoe sidroe ureuëng peubuet, ya keu ureuëng nyang tukang peubuet sagai. Boleh? Gugur. Gugur mandum. Nyoe teukeudi jinoe nyang hana geupeuroh. Meunyoe geupeuroh cit ka mandum gobnyan geuhuköm keu geukurban. Nyoe nyang menjadi persoalan umpat geupeugah, apabila dipeubuet lé sidroe ureuëng dari anggota keluarga, walaupun gobnyan ureuëng nyang hana lazim nafkah, nyan, ureuëng nyang hana wajéb itanggong nafkah lé keupala keuluwarga, kafa anhum, ka cukup untuk semua mereka. Sidroe lagée ureuëng peubuet. Walaupun disunatkan bagi masing-masing mereka itu. Ya, meunan. Maka apabila itinggai akannya lé seluruh mereka dalam keluarga, nyan makruh. Ya, meunan. Makruh untuk mandum, kan? Ha. Cuma meunyoe untuk pahala, nyan tok khusus keu si mudhahi dan bermula yang zahir bahwa sungguh pahala itu keu ureuëng nyang kurban tok, sama lagée ureuëng nyang melakukan fardu kifayah. Kepada ureuëng nyang laén nyang hana lakukan kurban, nyoe gugur tuntutan sunat. Ya, meunan. Pahala hana meurumpok, keucuali ka geuhadiah pahala, nyan laén lom kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang sama-sama geutanyoe hormati Abah. Na bacut pertanyaan dari lôn tuan, Abah. Yang pertama, bagaimana syarat-syarat orang yang berkurban? Yang kedua, pajan taniet kurban nyoe? Peue watée tasie, peue watée tabloe? Nyang keulhée, sidroe ayah geukurban keu aneuëk geuh nyang mantong ubeut. Apakah sah? Nyang gohlom balek. Dan peu kheueh singoh aneuëk nyan watée singoh ka rayeuk jih, peu ka gugur sunat nyan? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Na dalam tulisan hinoe bunoe nyang masalah niet. Apa tu? Syarat sah sembelihan sebagai kurban, Pak. Oh, bak poin 6, halaman 3. Ya. Nyoe Pak ka meutuléh, syarat dalam hal ini adalah niat sebagai kurban pada saat penyembelihan. Ya, nyan bak watée geusie. Atau pada saat menentukannya sebagai hewan kurban. Ya, bak saat ta'yin. Bak saat ta'yin sebagai hewan kurban, bak watée nyan laju niet. Gohlom sie. Jika seseorang mewakilkan penyembelihan pada orang lain, maka sah niat dari pemilik pada saat mengucapkan ikrar wakalah. Uroe keulimong Zulhijjah, ka tawakilah bak panitia. Keutika tawakilah bak panitia untuk kurban tanyoe, hinan ju taniet nyoe sebagai hewan kurban, nyang ka sah. Oleh karena itu, jika sang wakil tidak berniat pada saat penyembelihan, maka dihukumi sah. Lé wakil hana geuniet lé nyan. Hana geuniet lé keu kurban si pulan. Sah. Bahkan jika wakil tidak tahu bahwa yang disembelihnya merupakan hewan kurban, juga sah. Hana meugeudeupu lé wakil nyang geusie nyan ata kurban. Urusan nyan sie. Tapi ka lheueh taniet lé geutanyoe po daripada hewan, bahwa nyoe hewan, nyoe hewan kurban, nyan sah. Jadi teuntang niet nyoe jeuet bak watée sie, jeuet sebelum watée sie. Bak tata'yin ataupun meunyoe tawakilah bak ureuëng laén keutika taucab ikrar wakalah. Ikrar wakalah takheun, lôn wakilah bak droeneuh untuk neusie hewan nyoe keu kurban lôn. Lam até teuh, nyoe taniet sibagai hewan kurban. Ha. Sighat wakalah. Meunoe, meunyoe na mutlak izin. Meunyoe na mutlak izin ka jeuet. Ka, nyan baru saboh jawaban. Nyang pertanyaan berikut jih. Putra saat nyoe, lhée boh. Aneuk miet. Aneuk miet gohlom balek geupeutamong lé ureuëng chik sah. Sah geupeutamong meunyoe aneuk miet gohlom balek. Dan óh watée balek enteuk, peue na geutuntot lom, ateueh nama tuntutan sunat teutap na. Ateueh nama tuntutan sunat. Karena kan setiap tahun tanyoe geuanjurkan untuk sie keureubeuen meunyoe mampu. Walaupun keudeh ka lheueh geusie keureubeuen ateueh nama geutanyoe lé ureuëng chik teuh bak watée geutanyoe ubeuet. Setiap tahun, Rasulullah tiep thon geusie keureubeuen. Kiban? Beda ngon akikah. Meunyoe akikah, begitu balek hana geutuntot lé bak wali. Ka geutuntot bak droe aneuk nyan. Ha, jadi, ya. Meunyoe ureuëng kriet, dikeue ka lheueh roh jih. Adak teungku saban jih. Teungku kriet. Adak teungku nyang kriet meunan teungku. Ka lheueh roh jih. Karena nyoe ata geusunatkan bak droe terhadap tiep-tiep thon. Ya, betul. Na saboh teuk bunoe pertanyaan hana teuingat lôn lé. Syarat putra. Syarat-syarat ureuëng meukeureubeuen. Oh, syarat ureuëng keureubeuen kan beusah keu seumeusie. Phôi lé gobnyan Islam. Kemudian geulakukan penyembelihan gobnyan beugeuteuoh cara penyembelihan. Tah-tah beuputôh mareh, beuputôh halkom. Ya kan? Ya laén-laén kan perkara sunat kan. Meunyoe beuho keujeuet. Ka bacut Teungku, nyoe kan mangat meusambong laju. Nyoe uroe raya peue uroe rhot? Ho na. Kan peue uroe rhot? Ka beutôi uroe raya rhot, peue uroe rhot? Uroe Jumat. Meunyoe Jumat kira-kira na geurukhsah bacut keu bèk seumayang Jumat, tasi ju keureubeuen, takeureuja ju bèk taseumayang Jumat. Kiban keunan? Meunyoe geutanyoe jinoe teumpat tinggal deungon teumpat peulaksanaan Jumat hana jiôh, hana rukhsah. Nyang geurukhsah jameun lé Rasulullah, kareuna ureuëng nyang meulaksanakan seumayang uroe raya nyan geuwoe u rumoh lheueh seumayang uroe raya, han ék geubalek lé keunoe bak peulaksanaan Jumat. Kareuna jiôh that, ipat tinggai geuh daerah-daerah, peue kheun, lam peulosok-peulosok Madinah. Ya, maka geurukhsah. Meunyoe bagi geutanyoe peue tra geurukhsah, ha? Pane na jiôh-jiôh teumpat tinggai teuh. Óh lheueh nyan antara teumpat tinggai geutanyoe ngon meuseujid pun toe-toe kan? Maknanya, ka hana tajak bak meuseujid peulaksanaan seumayang uroe raya bunoe, na meuseujid laén seumayang Jumat di seuputaran rumoh teuh. Hana istilah rukhsah meunyoe untuk masa geutanyoe jinoe teuntang nyan. Ka geumeukeureubeuen uroe nyan, ureuëng peukeureuja keureubeuen nyan na rukhsah? Hana. Ka apa lah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut Abah. Sidroe ureuëng jimeunadar keureubeuen bak saboh leumo. Kemudian ketika jimeunadar, nyan sidroe geuh watée geumeunadar bak saboh leumo untuk keureubeuen. Kemudian kareuna geupike saboh leumo keu tujoh droe, geupeutamong teuk tujoh, nam droe teuk dalam keureubeuen nyang geumeunadar sidroe bunoe. Nyang kiban? Nyang keudua, peukara wakalah nyang sah untuk sah keureubeuen nyan cara-cara wakalah jih kiban? Kemudian ureuëng nyang teurimong wakilah bak sie keureubeuen wajéb, apakah ureuëng nyan na jeuet geupajoh sie keureubeuen nyan teuhadab si wakil? Nyan sagai Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ureuëng teurimong wakalah untuk keureubeuen gob, keureubeuen wajéb. Ureuëng teurimong wakalah nyoe ék jeuet geupajoh? Jeuet, kareuna kon atra geuhnyan nyan. Geuhnyan cuma tugas sebagai wakil nyang han jeuet pajoh po hewan dan keuluwarga geuh. Artinya ureuëng nyang geutanggong nafkah lé peumilék hewan. Ka. Kemudian, nyang keudua peue? Keudua tu. Hana rum tuléh. Cara wakilah. Hai meunyoe cara wakalah kan, meunyoe nyang beuleungkap, nyang beuleungkap kan beuterpenuhi ubena unsur, beumeununjukkan jinoe lafaz wakalah geutanyoe, bahwa geutanyoe ridha hinan. Kemudian lé ureuëng teurimong enteuk, lé ureuëng teurimong asai bék geutulak mantong. Meunyoe lafaz nyang leungkap kan lôn wakilah bak droeneuh Teungku untuk neusie binatang nyoe sebagai keureubeuen lôn. Atau tawakilah meusigoe pih jeuet. Tawakilah meusigoe. Nyan nyoe na lam makalah beuh. Nyang wakilah meusigoe. Takheun laju, lôn wakilah bak droeneuh untuk neubloe kaméng keu lôn dan lôn wakilah untuk neusie keureubeuen. Sigoe ucap laju untuk dua boh buet, kareuna beda-beda buet, hana peue-peue. Sah. Nyoe pat na nas dalam makalah di halaman terakhir, halaman 7. Wakalah pembelian hewan dan sekaligus penyembelihan sebagai kurban. Ka titik ilée. Nyoe u yup pembahasan wakalah dalam bentuk tersebut sah dilakukan. Jadi, nyoe na keujadian hinoe bak persoalan nyoe, kasus yang terjadi di Indonesia. Geujaweueb huköm nyoe lé, bék na salah lôn, Imam Al-Qurdi. Nyoe lam kitab nyan na haba-haba. Jadi na persoalan nyoe pat. Su'ila, ditanyakan rahimahullahu ta'ala, berlakulah adat penduduk nanggroe Jawi. Nanggroe Jawi Indonesia, jameun hana Indonesia watée tuléh kitab nyoe, baru na, yaitu Jawi. Ho, adat ureuëng nyan di ateueh mentaukilkan siman nyang ibloe Yaman bagi mereka itu penduduk Jawi akan hewan ni'am di Mekah untuk akikah atau udhiyah dan menyembelih Yaman akannya di Mekah. Padahal bahwa sungguh siman yang mengakikah ia ataupun yang berkurban ia daripadanya itu di balad Jawi, peue keu sah ataupun han. Ya, nyang po akikah inoe, nyang po udhiyah inoe gampông, nyang geu-udhiyah ipat i Mekah. Keudeh wakilah, wakilah bloe dan wakilah untuk akikah ataupun wakilah untuk keureubeuen. Geujaweueb lé musannif, al-jawab, na'am. Ya, yasihu dzalika. Sahlah demikian. Dan bolehlah taukil mewakilkan pada membeli udhiyah dan akikah dan juga mewakilkan pada penyembelihannya. Dan sekalipun di balad bukan balad si mudhahi dan bukan balad orang yang mengakikah. Lagée nyang ka geuitlak akannya pendapat oleh ulama. Maka sungguh geutasreh lé para imam-imam geutanyoe, deungon boleh taukil siman nyang haleue lah seumbeulihan nyaman, pat taukil pada seumbeulieh udhiyah. Dan geutasreh lom lé para imam-imam geutanyoe, deungon boleh taukil ataupun wasiat pada membeli ni'am dan seumbeuliehnya. Wa annahu, dan sesungguhnya pekerjaan disunatkan hudur si mudhahi akan udhiyahnya, wala yajib, hana wajib. Dan geuilhak lé mereka itu akan akikah pada hukum deungon peue geuilhak, deungon udhiyah, keucuali nyang hana geuilhak bak surah nyang geuistisna. Dan persoalan nyoe kon persoalan nyang geuistisna. Hai teuh persoalan nyang istisna. Meunyoe udhiyah meusti, peue kheun, bak watée teuteuntu nyang ka geuteuntukan bak uroe nyan, meunyoe akikah kon, barangkajan jeuet. Ha, meunan. Lôn rasa jeuet inan mantong baca. Jeuet inan mantong tabaca karena saboh kesimpulan bahwasanya mewakilkan untuk pembelian dan sekaligus untuk penyembelihan nyoe sah. Kejadian praktek para ureuëng-ureuëng nyang jak u Meukah, watée geujak peubuet haji, geuwakilah lé ureuëng nyang na hinoe di Indonesia. Jawaban daripada ulama nyoe pat geupeugah sah ata nyan. Ka. Kemudian juga lafaz wakalah nyan teukeudi hana berbentuk, peue kheun abéh kata-kata nyang taucap bunoe. Kan ka? Miseue na ikandong keupada mutlak izin juga jeuet. Ya. Bacut. Boleh, ka abéh? Ya, ureuëng nazar. Nyan meunyoe ka geunazar saboh leumo, nyan hanjeuet lé, hana roh lé ureuëng laén. Hal pa? Walaupun geuboh nama. Kiban? Oh, geuboh syarikat pahala jeuet. Ya. Ya. Permasalahan jih kejadian di dalam gampông nyang teurimong wakalah nyan, nyang teurimong wakalah nyan tidak sepenuhnya dilaksanakan oleh nyang teurimong. Kemudian di geuhnyan meuseue dalam saboh-saboh teumpat geubeuntuk panitia kurban. Lheueh geubeuntuk panitia kurban, lé ureuëng nyang bloe kurban, lé ureuëng nyang keuneuk reuncana meukurban, geujok laju péng rata-rata tanpa geuseubut, "Lôn wakilkan bak droeneuh untuk neubloe kurban lôn siat, pulan-pulan," geukheun. Hana geukheun meunan. Kiban-kiban cit nyang le praktek teujadi di teungoh-teungoh masyarakat, ka beuh lôn sidroe, tuléh. Akhirnya ureuëng laén lôn sidroe, tuléh. Hana geuseubut, nyoe lôn wakilkan bak droeneuh untuk neupeubuet siat nyoe, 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 hana geukheun meunan. Ka, teutap oleh keutua panitia kurban nyoe geuteurimong laju, lagée nyang ka geuyue. Keumudian seulanjutnya bak watée geusie, kadang kon gobnyan nyang sie, soe cit peubuet ureuëng nyang laén, padahai nyang teurimong wakil meunoe gobnyan, seumeuntara gobnyan geuwakilkan lom bak teumpat nyang laén. Nyan ban nyang teujadi praktek di teungoh-teungoh masyarakat, Abah. Nyang jeuet keu peutanyaan, kalau seperti demikian nyang geulakukan, ék jeuet keu sah buet nyang geupeubuet nyan, Abah? Terima kasih atas jawaban Abah. Baik. Meunyoe hana geularang lé ureuëng nyang meuwakil phon, hana geularang ipeubuet lé ureuëng laén, nyan jeuet ipeubuet lé ureuëng laén. Keucuali ka geuteuntukan, nyoe ata nyoe bék neuseurahkan bak ureuëng laén, beudroe neupeubuet. Nyan beurati sama deungon lé wakil nyoe harus mengikuti peue mantong nyang ka disampaikan oleh muwakil. Meunyoe hana geutham bunoe, hana upu. Ureuëng teuh? Nyang keu geupeugah bahwa meunyoe hana rida. Meunyoe hana rida, tapi, peue kheun ata nyan geusampaikan bunoe dalam bentuk lafaz secara umum, nyan sah untuk dialih kepada diwakilkan lom lé ureuëng teurimong kepada ureuëng laén seulama hana geutham. Nyan istilah jih meunoe, meunyoe ka geutham secara khusus, nyan ka geukheun kana ikhtilafil aghrad, kana tujuan-tujuan tertentu hinan. Kadang hana mangat até meunyoe kon teungku nyoe tukang sie, ha, meunan, ka meunan? Man meunyoe bak panitia geujok, meunyoe bak panitia nyang ka geubeuntuk di masjid, nyoe sang watée takalon hana meunan. Sebab panitia nyoe kan hai sama mandum. Dengan menyangkut tentang yang ditulis tanpa lafaz sebagai wakil, diwakilkan barunya, sah. Sah, mutlak idin. Mutlak izin. Ya, benar. Bacut apa? Sah. Ka mutlak izin. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn, Abah, na dua boh pertanyaan. Yang pertama, dalam masalah tasie kurban kepada ureuëng nyang ka meuninggai, almarhum ataupun almarhumah, han sah kurban keu ureuëng nyang ka meuninggai apabila hana geuwasiet masa udeb. Jadi, dalam persoalan badal haji, badal umrah keu ureuëng nyang ka meuninggai, almarhum, almarhumah, sah walau hana wasiet. Jadi, pat beda dua deh. Pakon bak kurban geusyaratkan baru sah beuna wasiet, pakon meunyoe bak haji sah walau hana wasiet. Nyang pertama. Kemudian, yang kedua, apabila tasie kurban sunat, sunat pajoh. Sehingga na ureuëng beranggapan watée peugah sunat pajoh, geupajoh mandum ban saboh. Jadi watée geupajoh mandum ban saboh, ka han sah. Baru sah adalah wajéb geubloe saboh kaméng nyang laén seumisal kaméng nyang kurban pertama, geusie dan geumeuseudeukah kadar makul bak kaméng keudua nyan untuk peusah kurban pertama. Jadi, nyang menjadi pertanyaan, Abah, watée geusie kaméng keudua nyan, na wajéb geuniet lom keu kurban, dan nyang sah keu kurban peue saboh, peue dua boh? Ya, demikian, Abah. Nyang sah tersebut? Nyang sah keu kurban. Oh, ya, ya, ya. Peue saboh, peue ban dua boh sah keu kurban. Ya, baik. Meunyoe kurban bunoe keu ureuëng nyang ka meuninggal, jika hana geuwasiat, hana sah. Betul. Tapi meunyoe haji dan umrah, walaupun hana geuwasiat, nyan teutap sah. Harus tabatasi ilée, haji teuh. Haji wajéb dan umrah wajéb. Nah, meunyoe umrah sunat ataupun haji sunat, nyan teutap han sah cit tapeubuet ateueh nama ureuëng meuninggal, meunyoe hana geuwasiat, kan? Ya, meunan? Ya. Persoalan jih pat beda. Belai, ilong ragu bacut hana soe jaweueb. Meunyoe haji sunat kiban? Umrah sunat kiban? Kiban? Ibadal lé aneuk keu ureuëng syik kan boleh berkali-kali, ya, Bah? Kan meunyoe badal ka beutôi, meunyoe badal nyan atra wajéb. Meunyoe atra badal ka teuntée nyan, sabab nyan atra wajéb. Tapi nyoe kon badal, haji sunat ataupun umrah sunat. Meunyoe bak haji wajéb bunoe, pakon ilée, nyoe tamita alasan ilée, dan umrah wajéb, karena untuk peuglah zimmah. Sebab haji wajéb nyoe dan umrah wajéb nyoe kon ka na dalam tanggungan daripada ureuëng nyang ka meuninggai. Gobnyan ka lheueh mampu awai. Lantas hana geupeubuet, berarti nyan jeuet keu utang deungon Allah. Ka meunan? Maka geusamakan sama lagée tapeuglah utang sidroe ureuëng laén jinoe. Hana payah lakée idin hari nyan, karena nyak glah utang. Ka. Sementara meunyoe bak persoalan kurban, meunyoe kon kurban nyang geumeukaôi, huköm jih kan sunat. Ha, maka hana meuutang gobnyan ngon Allah Taala, nyan sabab buet sunat. Hana nyang geupundakkan. Ha, demikian juga pada umrah sunat. Ya, nyoe nyang paih payah taeu lé. Oh, siat. Nyak meunoe, nyak glah-glah aju. Iji bék pura kheun bék na nyang mawa-wa enteuk. Ya, enteuk lé amphon enteuk geutupat koh keudroe enteuk kan. Bék enteuk roh muposting, roh muposting atra hana jeulaih kan. Ka enteuk ipeugah lé gob nyan peue, gara-gara hana mupu peugah, ka geupeugah atra hana mupu. Ya, jadi hanjeuet nyoe. Meunyo hana muphom peugah, ka keuh bèk tapeugah laju. Nyang bèk peugah ata hana muphom. Ya, meunan. Jadi, meunyo hana jeulaih tabuka kitab. Kitab na tamè, pakon man. Kiban? Hana badal umrah sunat. Nyang geukheun badal keu umrah wajéb. Nyang geukheun badal bak haji keu haji wajéb. Sebab umrah sunat hana payah badal. Jadi, meunyo teuneuk tapeubuet jeuet. Hai cit keu sunat kan? Bèk, bak Qalyubi lôn buka lé siat. Atau soe na teuingat peugah laju. Nyan ka nyoe. Lapan peuet. Ya. Jeuet, nyan lagèe nyang dilakukan lé Rasulullah kan? Ya, lheueh geukeureubeuen kan na geusampaikan bahwa, "Ya Allah, neuteurimong nyoe untuk Muhammad dan umat Muhammad," kan? Ya. Bak pahala. Meunyoe nyan ka jeuet nyoe, nyoe taniet laju ateueh nama gobnyan, ka nyan peusoalan. Ya, siat beuh. Hana meurumpok meukarat-meukarat nyoe hana meurumpok. Tapi, ya. Oh ya, kan tapeuselesai pertanyaan nyoe lé beuh. Jadi, nyang teuingat lôn, meunyoe atra nyang sunat bunoe, meunyoe hana geuwasiat, han sah tabuet gobnyan. Ya, meunan. Tinggai lôn seutôt referensi, sebab na ka lheueh pernah tabaca. Kan kah? Cuma meunyoe perbedaan jih, meunyoe deungon haji bunoe nyang badal, nyan sifat jih nyang wajéb. Tapi meunyoe nyang sunat, teutap meunyoe hana geuwasiat ataupun umrah nyang hana geuwasiat, nyan hana sah tapeubuet gobnyan. Tinggai meunyoe teukeudi tapeubuet, beurarti ateueh nama hadiah pahala. Meunan. Ha, cuma nas kitab nyang geupeugah han sah tapeubuet anil maiti illam yusi. Nah, inoe bak umrah. Ha. Kiban? Nyan tulông baca likot. Cukup paih. Jadi nyak jeulaih nyoe. Jok mik, jok mik. Kiban nas jih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajuzun niyabatu fil haji tatawwu'i wa umrati kama fi niyabati anil maiti idza awsa bidzalika. Idza awsa bidzalika. Oke, idza awsa, jeuet tagantoe. Jeuet tagantoe pada haji tatawwu' dan pada umrah. Haji tatawwu' dan umrah tatawwu'. Ya, ya, ya. Idza awsa. Idza awsa bidzalika. Ya, ka jeulaih Teungku, Teungku Juli. Hanya oh, meunyoe hana awsa hana. Jadi kesimpulan jih, kurban nyang sunat bunoe han sah talakukan ateueh nama ureueng meuninggai meunyoe hana geuwasiet. Haji sunat, umrah sunat juga lagèe nyan. Meunyoe hana geuwasiet, han sah tapeubuet ateueh nama gobnyan. Takirém pahala laén. Berarti nyang mungkin terjadi perbedaan antara kurban bunoe dengan haji, ngon haji wajéb dan umrah wajéb. Ya, karena jih pakon jeuet tagantoe adak hana geuwasiet, sebab atra tanggongan. Ya. Ka jeulaih. Nyan, cit atra na, cuma meunoe jih. Meunyoe ka ragu teuntang data referensi, ya, nyoe peue kheun bèk sang meunoe sang meudeh kan, sebab enteuk na ureueng nyang geudeungoe lam keuadaan hana gèt that paih jaringan, watèe geudeungoe tuwoe geusang, tuwoe kata-kata sang. Watèe tuwoe kata-kata sang, ka keuh gamai atra nyang bak ujong ka mawe. Ka kembali kepada persoalan pokok lom. Watèe bacut teuk. Jadi mita. Nyoe pat gohlom. Nyoe nyang meutuléh nyoe peue kheun ya nyang gohlom tasampaikan hana muphom beuh. Ya, karena jeuet keu panduan nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja, Bah. Dalam uraian makalah bunoe, le that bagi ureueng awam nyang hana muphom teuntang ata nyang miseul wajéb. Meunyoe wajéb nyang geumeunadar sering muphom. Jinoe meujikot keu ureueng awam hana muphom bahwasanya kurban nyan ka wajéb, padahai geupike gobnyan sunat. Cuntoh bandingan jih, Hinoe meucikét bunoe apabila itanyong lé sidroe ureuëng, "Teungku, kaméng nyan keupeue di droeneuh?" Keu kurban. Watée geukheun keu kurban nyan, geujak mita di nan di Bireuen. Teuma ka na kasat lam até geuh, leumo nyang keu kurban ngon leumo keu khanduri. Kasat lam até geujak mita leumo nyan, adak hana geuniet watée jitanyong lé ureuëng. Ék meumada kasat nyan sibagai niet ka jeuet keu miseul wajéb. Keumudian nyang jak nyoe sidroe ureuëng meuwakili daripada kurban julo-julo na nam droe teuk hideh. Meunyoe ka geukheun keu miseul wajéb, peue gobnyan mantong nyang han jeuet pajoh ataupun nam droe teuk hideh meuwakili han jeuet pajoh cit? Nyan sibagai peurtanyaan. Abah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi meunyoe untuk ureuëng nyang secara umum bunoe, nyang ka lheueh geupeubuet awai, miseue nyang ka lheueh geupeubuet awai nyan tinggai taarahkan untuk tayue taklid keunan bak peundapat nyang peugah meunyoe na neuniet keu kon wajéb, ka kheueh rhot keu kon wajéb. Jadi nyan jeuet dalam beuntuk taklid ba'dal amal. Ka. Nyan nyang ka lheueh beureukan. Teukeudi keujadian jinoe, keujadian jinoe ban ka hana geuteupeue peue keu gobnyan sagai nyang wajéb ataupun keu man saboh leumo ju wajéb. Jadi meunyoe ta-eu bunoe hazihi udhihati miseue jeuet keu wajéb ka keu man saboh leumo. Man saboh leumo. Maka dalam hal nyoe lôn rasa nyoe kan keusulitan eunteuk. Lé ureuëng laén meuteupeu tan nyang nam droe teuk. Ka han jeuet pajoh jih. Engka, nyoe keu lagée-lagée nyoe contoh nyang meunyoe na peundapat laén nyang hana geuklaim lé ulama sebagai peundapat syad, nyan jeuet tagiring ureuëng nyoe deungon cara tapeurunoe beuntuk irsyad untuk berpegang pada peundapat nyang jeuet taamai nyan. Ya, meunan tapi bahasa jinoe peue kheun dalam bahasa dunia modern, taedukasi. Ya, meunan. Tapi kon deungon pendapat, deungon cara lepas tasampaikan pendapat-pendapat ulama nyoe, deungon cara irsyad nyoe bahasa ulama dalam kitab. Irsyad nyoe bahasa meunyoe jinoe nyang keu edukasi. Hai tapeubeuet keu. Cuma hai peubeuet dalam ruang sosial, kon peubeuet di cong balée. Ya, meunan. Bacut, Teungku. Bacut, Teungku. Kiban? Kan miseue meunoe, pura kheun, kadang-kadang nyang tukang lafaz nyan cit hana roh gobnyan tukang abloe sagai. Ha, sebab hewan nyoe teuh, hazihi udhiyati ataupun hewan nyan kheun. Ya, cuma meunyoe panitia nyang bloe nyan hana ikab wajéb. Karena enteuk gobnyan kon milék geuh. Tapi watée takalon dalam bentuk bersyarikat, nah, secara keadaan watée taeu, nyan kan dalam bentuk bahagian, bahagian si A, bahagian si B. Berarti soe mantong nyang meusifeuet deungon nyang wajéb, ya, soe mantong meusifeuet deungon kurban nyang wajéb, berarti ureuëng nyan nyang adapun ureuëng nyang laén nyan hana lom. Pertanyaan meunoe kiban. Nyan leumo nyan keupeue nyan? Leumo nyang saboh. Heeh. Nyo. Tapi nyang keu meunyoe lagée nyan kon ka rumit di lapangan nyan. Kiban? Sepakat kiban tu? Lé ureuëng nyang hana jak meugeuteupeue tan. Hai, meunyoe pih kurang. Makanya ilôn kan lagée nyang geupeugah lam kitab Bughayah bunoe, lagée nyan memang até teuh meunan, kan? Meunyoe kon gura jinoe, boh peue pasai ureuëng watée diwoe keudée bak awai thon, bak geutanyoe pakon keupeue nyan ijaweueb nyoe keu udhiyati, ka jeuet keu wajéb laju. Meunyoe pih kan gura. Cuma lé para ulama nyoe payah taeu lé. Lé para ulama nyoe dalam geuistinbat huköm, lé gobnyan kan karena pengikut Imam Syafi'i, miseue ulama Syafi'iyah, tetap metodologi Imam Syafi'i han nyoe, han geulangkahi lé secara umum. Meskipun enteuk na pendapat pribadi droe gobnyan. Nyang pendapat pribadi droe nyoe keunyoe geukheun pendapat ikhtiar, pendapat pilihan, nyang gobnyan han cocok lagée pendapat mainstream nyang ka geutetapkan lé ulama jumhur. Ya, meunan. Cuma pendapat ikhtiar nyoe selama hana geuklaim sebagai pendapat syadz lé ulama laén, jeuet taikot untuk amal pribadi. Ya. Padahai dalam bentuk nafah jih nyoe, dalam bentuk binatang nyoe harus sama bak tujuan. Bahkan jeuet beubeda, jeuet tapeubeda deungon seubahagian-seubahagian. Hai nyang seubahagian teuk meunyoe lôn rumoh nyoe keu kurban, rumoh nyoe keu akikah. Kadang geutanyoe nyang taniet keu akikah keutinggalan daripada ngon geutanyoe nyoe geuniet keu kurban. Bahkan keu kurban nyang wajéb. Cuman trok bak akikah nyoe geutanyoe han jeuet tapakèk. Jeuet, pakon jeuet. Karena nyan ka geupeubeda dari phon. Na seubahagian lé ureuëng nyang bunoe geuniet keu kurban, kurban. Na seubahagian akikah, seubahagian untuk pajoh-pajoh biasa kan. Persoalan nyoe kan harus tabedakan ilée antara persoalan nyang geuangkat ibu noe, nyoe pertanyaan, keupeue leumo nyan? Keupeue leumo nyan? Keupeue hewan nyan? Hewan, meunyoe kheun hewan dari ujong ôk, ujong aki mandum kan? Ya, meunan. Makanya hinoe meu-eu. Ya. Hinoe meu-eu lé nyoe secara hukum nyang umum geusebutkan bunoe. Pakon meunyoe bak saboh leumo jeuet tameusyarikat bunoe antara kurban, akikah dan pajoh-pajoh duri biasa, karena dari phon kon ka teuteuntukan meunan. Nang kaseb nyan lé Teungku. Bacut, mita nan bak kurban jeuet. Mita? Mita nan bak kurban. Mita nan. Contoh, si imam, nyoe makna imam dalam pemimpin. Geuusaha lé gobnyan akan hayawan kurban, tetapi dalam usaha nyan ikot syarat. Saboh leumo tujoh droe ureuëng nyan sah na nan. Karena gobnyan usaha, geukheun teuk nyoe ateueh nama lôn. Ék jeuet keu kurban nyan. Ateueh nama gobnyan? Ateueh nama gobnyan usaha, tapi leumo nyan hasil dari tujoh droe ureuëng. Saboh leumo tujoh droe ureuëng. Tapi gobnyan tunyok, nyoe leumo nyoe ka jok keudeh. Watée geuyue jok keudeh nyan ateueh nama gobnyan, kon ateueh nama tujoh droe ureuëng nyoe, kiban teusi. Ya, bah. Nyan mita nan geuh. Ya. Oh, meunan. Mita nan sagai. Hai, teutap nyang sah keu ureuëng nyang geuseubut tujoh droe bunoe. Itanyong ureuëng sie hana peureulée tanyong keu nyan. Hana peureulée. Ka beureh. Bacut, Abah. Ya. Mungkin nyoe kadang agak mulang sit bacut ngon awai. Pada dasar jih, buet sunat ataupun buet wajéb nyang meuwatée buet sunat, karena ketika lewat waktu kan disunatkan untuk tadaruk atau taqadha istilah jih. Teuma pada persoalan kurban, misal jih tanyoe ka takluk hukum sunat berkurban karena na péng deuh, na harta, sehingga ka takluk hukum sunat berkurban. Hana tasie bak uroe tertentu nyan. Tanak sie di uroe-uroe nyang laén, misal jih bak uroe nyang keu-7, uroe nyang 10. Apakah nyan na mantong takluk sunat kurban di tanyoe watée ka lewat? Tanyoe kan sunat nyang punya waktu, meunyoe bak surah seumayang, geupeugah kan jeuet tatadaruk. Maka pada persoalan nyoe peue na berlaku nyan, oh na mantong, Abah? Nyang na pernah lôn teumeung, meunyoe ka di luwa watée ka geuteuntukan, nyan hana geuboh nan lé sebagai kurban. Ya, meunan. Hana geuboh nan lé nyan sebagai kurban. Nyan na hinoe lam kitab nyoe. Dalam Tuhfah sang na geutuléh uroe nyan. Apa uroe nyan? Uroe nyan lôn eu. Treb ka. Jadi, meunyoe ka di luwa watée hinan tasie, nyan hana geuboh nan lé sebagai udhiyah, karena khususiat udhiyah adalah seumeulih jih dalam 4 uroe tersebut. Ya, meunan. Jadi, hana istilah qadha. Meunyoe qadha, sie thon ukeue. Dak bak 10 Zulhijjah, miseue tameukaôi untuk tasie thon nyoe contoh. Nyoe kan ka wajéb. Ka hana tasie, peu kheueh gara halangan atau kon. Nyan payah sie untuk Gantoe tanyan pajan? Bak 10 Zulhijjah ukeue dan 3 uroe tasyrik ukeue, bak thok ukeue. Nyang i luwa nyoe han jeuet sie. Bak padum meunoe? 14 Zulhijjah miseue, han sah. Alèh nyan bacut teuk apa, bahwa pada dasar jih hukum berkurban adalah sunat. Maka ketika taja'li, bèk tanazar lé, bak ja'li bunoe na khilaf sabab kan. Pada surah taja'li pakon han geuletakkan pada hukum dasar ju. Bèk taletakkan pada hukum wajib. Meunyoe nazar ka wajib, pada ja'li na khilaf pendapat. Jadi, saroe kan geuhubungkan ju kepada hukum dasar berkurban bahwa dia merupakan sunat. Jinoe tapi langsung geuhubungkan kepada wajib, data lagèe nyan. Saroe bèk lé na teujadi khilaf pada ja'li, harus jih keudeh bak sunat ju. Bak hukum dasar, bèk geupeuplueng bak keudeh plueng bak wajib. Watèe takalon, karena dari kata-kata ja'altu nyoe menunjukkan kepada insya. Ha? Oh watèe insya geutempatkan teuk insya nyoe santet keukuatan jih deungon keukuatan wajib. Kan insya nyoe kon ka mengikat. Mengikat meunyoe insya, sehingga geukheun teuk nyoe sebagai bentuk lafaz sareh. Meunyoe gohlom, meunyoe kon deungon bentuk lafaz insya, nyoe kan hana mengikat. Maknanya, makna mengikat meunoe, ada makna hana mengikat, adak hana tasie, berarti hana desya teuh. Ha, rot nan lé nyang na deuh. Bacut teuk apa? Nyoe keujadian sidroe ureuëng syik geuwasiet bak aneuëk geuh untuk geuyue peubloe lampôh, geuyue bloe saboh kurban. Nyan pada lampôh nyang geuwasiat peubloe untuk sie kurban, peu kheueh na taklok kadar wasiat kurban sehingga hanjeuet digantoe deungon harta laén lé si aneuëk? Ha, kemudian nyang keudua, ureuëng nyang geumeunazar pada saboh udhiyah nyang hana meumada keu kurban, nyan kan wajéb geusie keu kurban. Ya, ya. Tapi keu kurban hana meumada. Ya, beutôi. Tapi maka jih kiban tatasawur wajéb di udhiyah, tapi udhiyah hana meumada. Ha. Meunan mantong, Bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keudua lé, geuikuti ucapan jih, deungon bahasa laén yaitu muakhadzatan biqaulihi. Geumeukaôi saboh hewan nyang han sah untuk sie kurban, untuk kurban. Nyan teutap wajéb sie hewan nyan. Wajéb sie hewan nyan walaupun keu kurban han sah, karena han seb syarat, hewan maéb miseue. Teuma keupeue cit geutempatkan sebagai seumbeulihan wajéb nyang kon fungsi sebagai kurban, muakhadzatan biqaulihi. Ya, nyan na hinoe dalam kitab nyoe, cuma hana lôn tupat lé meutuléh. Nyang watée meukaôi, watée dimeukaôi deungon sesuatu nyang memang ata nyan miseue dimeunazar deungon sesuatu nyang maéb kheun, nyang maéb. Kiban? Sah, glah geuh. Glah. Karena gobnyan geutakyin hewan. Hana sah sifeuet jih sebagai udhiyah, sah jih sebagai seumbeulihan ateueh nama kaôi. Sifeuet jih sebagai udhiyah nyang hana sah. Beutôi. Buka. Lagée contoh nyoe. Tanyoe tameukaôi untuk tapeubuet haji, miseu contoh. Tameukaôi untuk tapeubuet haji. Ék sah tapeugah, weh. Cit ilée. Nyoe tapeugah perbandingan hukum, maknanya sah kan? Sah, tapi kon imat untuk wajéb peubuet. Namun imat keu wajéb segera peubuet. Jeulaih kan? Tameukaôi, "Ya Allah, meunyoe puléh lôn dari sakét, wajéb lôn peubuet haji." Dasar droe haji hana wajéb. Ka. Gara-gara tameukaôi, lé geutanyoe wajéb untuk tapeubuet haji dalam watée seucepat mungkin. Wajéb fur. Pakon wajéb fur? Seubab keuwajéban haji ka na keutetapan dari syarak. Meunyoe geutanyoe ka mampu dari segi harta, adak hana tameukaôi pih wajéb. Ma wajaba bisyar'i muqaddam ala ma wajaba bisyarti, kaidah fikih. Sesuatu nyang ka wajéb jih deungon keutetapan syarak, nyoe geuutamakan di ateueh keuwajéban melalui persyaratan, yaitu tetapkan keudroe teuh bunoe. Nah, nyang peureulée lôn peugah putra, nyoe kan bisa hinoe beralih sifat. Nah, beralih sifat pakon? Karena bentuk kejadian jih kon lé dalam keadaan normal. Kon lé lagée keadaan yang seharusnya, secara biasanya. Sebab haji nyoe cit wajéb tapeubuet meunyoe mampu. Keupeue tameukaôi lom? Malah meunyoe nyang haleupah ubah sifat, nyan barô han imat. Lagée contoh, meunyoe puléh lôn dari sakét ulée lôn jinoe miseue, wajéb lôn seumayang leuhô uroe nyoe. Nyan meukeupon han imat. Pakon? Karena haleupah taubah sifat jih. Ya, meunan. Nyan meukeupon han imat. Pakon? Karena ka wajéb seumayang leuhô nyoe deungon aturan syarak. Han ikab lé hinan tapeuwajéb melalui persyaratan tanyoe. Tapi meunyoe mantong bisa berubah sifat jih enteuk, miseu lagée haji bunoe, nyang seharusnya wajéb jih tarakhi. Ka ya? Adak ka mampu kan wajéb jih tarakhi. Geupeuwajéb dalam bentuk fur gara-gara tameukaôi. Ya, meunan. Demikian juga tentang persoalan bunoe. Nyoe keu perbandingan masalah. Perbandingan masalah. Sama, paling sama tentang masalah haji ngon udhiyah kan. Cit han sah tameukaôi bak hewan nyan sebab hewan meuaéb. Namun wajéb teutap tasie bak 10 sampai 14 Zulhijjah nyang ateueh nama kaôi lé geutanyoe ka glah, namun keu udhiyah hana rhot. Hewan nyang meuaéb ta, phon kon han sép syarat. Meunyoe atra nyang sép syarat phon, miseue teukeudi meuaéb nyan hana upu. Hai, pane tu'oh ureuëng. Nyang peureulée jinoe tanyoe takaji kan akibat hukum dari ucapan geuhnyan kan. Ya, benar. Kadar wasiat? Nyoe geuwasiat, meunyoe meuninggai geuhnyan geuyue peubloe lampôh untuk udhiyah. Jadi pertanyaan jih kiban ka tuwoe lom. Takluk. Untuk udhiyah. Untuk udhiyah harus dari hasil, harus daripada peubloe lampôh nyan. Meunyoe ka wasiat dan atra nyan hana meuhalang rot segi enteuk ijazah waréh dan segala macam, nyan mandum payah ikuti. Ha, meunan. Han. Ya. Meunyoe wasiat nyan meukumat, seulama wasiat nyan jinoe hana meunentang ngon peusyaratan-peusyaratan laén, teutap meukumat wasiat nyan. Trok bak geuwasiat geuyue kubu, geuyue kubu di sampéng kubu Syekh Pulan peugah. Nyan meunyoe diizinkan untuk kubu hinan, wajéb lé ahli waréh untuk kubu hinan. Ma meunyoe hana diizinkan, nyan jih ka hana imat wasiat. Ya. Kiban? Ha, ci eu babeh ju sapo peundapat. Kon di uram, dari uram jih nyan sapo peundapat, nyang i ateueh kiban sampaikan, nyoe payah tapahami konteks ilée, bék seupotong-seupotong. Kiban? Oh, nyan keu kitab jih ilée, karena ureuëng peugét makalah nyoe kan kadang-kadang icok bak teuntang nyang peunteng nyang sagai. Icok bak teuntang nyang mendukung pendapat yang ingin disampaikan. Ka, ya potongan nyan mantong icok. Jadi, meunyoe phon lom majmuk, majmuk nyoe kan, peureukheun tipe kitab, ka tipe kitab fikih muqaran. Ka perbandingan mazhab. Jadi, payah babeh. Lagée contoh bunoe kan? Lagée contoh bak peubloe daging, peureukheun kulét bunoe. Kan mandum mazhab geusampaikan inan, mandum mazhab geusampaikan. Makanya han jeuet tacok. Ha, bék enteuk kan, nyoe pat jeuet agoe peubloe haiwan kurban, Imam Nawawi lom peugah lam Majmu'. Ya kan? Padahai hana habéh takutip. Maka ci kalon beutuh lé nas jih. Nyang keu lam Fathul Mu'in na leungkap atra Fathul Mu'in, teks nyang ka dikutip bak makalah nyang neubaca atau teks dari kitab Fathul Mu'in? Nyan pertanyaan. Ya, meunyoe bak Fathul Mu'in atra utuh nyan, berarti ka payah takalon keumbali lom. Ha. Meunyoe atra nyang dikutip lé ureuëng laén nyoe kan kadang-kadang tergantung kepentingan. Lagée uroe nyan miseue, ilôn teukeujot lôn. Watée masalah, peureukheun, vaksin AstraZeneca, kan vaksin COVID, kan dipeugét dari benda nyang najis. Ya. Jadi na ureuëng tuléh bak artikel, ituléh jeuet pakai nyan atra nyang bersinggungan najis berdasarkan pendapat Imam Nawawi dalam kitab Majmu'. Ya, meunan. Itempel laju kan tulisan Imam Nawawi. Beutôi memang. Tapi lé Imam Nawawi, watée ta-eu utuh nyang geutuléh inan, yaitu berdasarkan pendapat sebahagian ulama. Nyoe inoe bak han peugah habéh. Ha, makanya kan, harus kembali kepada sumber asli, meunyoe na kutipan-kutipan meunan. Kadang-kadang enteuk, istilah jih meunyoe bahasa Arab, karinah siak jih kiban, dalam konteks peue geuseubut nyan. Ya, meunan. Nama apa? Waalaikumsalam. Tanyoe po keureubeuen nyan peunduduek pat? Oh, ya, ya, ya. Jeuet nyan, jeuet Teungku. Nyan. Pemindahan nyoe kon teuntang sie, teuntang bagi keu fakir miskin. Ya, jadi pemindahan nyoe kon teuntang pat tasie, tapi pat tabagi keu fakir miskin. Meunyoe geutanyoe berarti peunduduek Pulo Giton bunoe. Berarti nyang geukalon adalah pembagian daging jih keu masyarakat Pulo Giton. Teumpat tasie tamé keunoe keudè pih jeuet. Hana masalah. Ya. Sie, ya. Meunyoe mantong udeb hana upu, meunyoe mantong udeb barangkapat jeuet. Karena meunoe jih. Ilat bunoe kan alasan jinoe pakon han jeuet pinah ho laén. Alasan han jeuet pinah ho laén pakon? Karena para fakir miskin di tempat tersebut ka mulai menaruh harapan. Ka nyo? Ya, meunan. Nyang ditaruh harapan lé awak nyan peue? Peue leumo nyang teudong nyan, peue sie leumo nyang teudong nyan? Sie jih kan? Ya. Good. Di dari sie bunoe tajok. Ya. Ya. Ya, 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 ya. Payah beuna persetujuan dari anggota keureubeuen ilée. Kiban? Hai kan, meunyoe kon jeuet talakée idin, jeuet taji tanyong. Meunyoe jinoe ka mudah, hai tatelepon, takirém peusan segala macam dum. Nyang intinya, sigohlom tacok keusimpulan untuk bagi-bagi keu tukang keureuja péng nyan atau keu panitia, harus na persetujuan ilée, persetujuan daripada anggota yang terlibat untuk po keureubeuen. Ya. Peue poh tapiôh? Baik, nyan, pura kheun meunyoe na nyang kureueng jeulaih lom nyoe lagée saat nyoe, atra Teungku Maimun peugah, ci kalon keumbali, beuh. Ci kalon keumbali, sebab dalam murni bunoe nyang tasampaikan nyan ka jeulaih nas jih. Kemudian meunyoe na laén lam majmuk saat nyoe, enteuk kadang-kadang pendapat supo ataupun dalam makam konteks nyang kiban geusampaikan lé Imam Nawawi. Ya. Bunoe nam jika di OD, barô sunat sikeureubeuen ka leubeh daripada nafakah 10 uroe. Ya. Peuet. Ya. Lôn tuan, ya, berhubung tanyoe gasien paih-paih. Ya, nanti dari keubah péng nyoe paih keu mak beugang. Ya. Nyang tujuan tanyong, bila lôn tuan, lôn jak u keudè lôn bloe soe kaméng, paih péng keu mak meugang. Jadi kaméng nyan lôn po rumoh, lôn sie dikeureubeuen di rumoh, untuk tagun di rumoh laju. Ha, tak bagi nyang ka masa-masa peunuboh rumoh. Nyan saboh. Nyang keudua, lôn bloe sie u keudè. Ngon 3 kilo. 1 kilo lôn keubah rumoh, 2 kilo lôn bagi keureubeuen. Nyan lôn tuan lakée penjelasan, meunyoe jeuet, jeuet, bah jeuet, ka jeuet. Hana gét muphom lom Abu. Ti Abu ulang sigeuteuek lé. Bunoe dasar keureubeuen barô jeuet sunat. Tanyoe na adat. Adat kueh, adat bloe jai neumi dan sebagainya. Ya. Dan maknanya adat mak meugang. Ya, adat mak meugang ka beutôi. Ya, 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 adat ureueng Aceh keu mak meugang. Beutôi. Lôn tuan keubah péng paih keu mak meugang. Ya, na ék laboh saboh kaméng tuan bloe. Jadi lôn jak u keudè bloe kaméng, tu nyan kon jak sie, kon jak bagi ata meutah. Lôn tagun di rumoh laju, lôn niet keureubeuen. Lôn bagi ata ka masak-masak di rumoh. Ha, nyan saboh. Nyang keudua, ya bunoe kon kaméng lôn bloe, lôn bloe sie. Ga padum kilo bina péng lôn kuah bunoe. Péng leubeh. Ha. Jadi, sie nyan lôn tuan cok ladôm keu rumoh, ladôm peugah keureubeuen, lôn niet keu keureubeuen. Ha, nyan sigai dua boh masalah, meunyoe sah, bak lôn peubuet, han sah, hana peubuet. Ka. Meunyoe sie tabloe 4 kilo, seubahagian keu keureubeuen takasat, seubahagian untuk pajoh-pajoh di rumoh, nyan hana sah keu keureubeuen lé nyang ka teuntée. Karena keureubeuen nyoe meusti talakukan satu seumbelihan khusus, baik berupa kaméng, keubiri, ataupun seupeurtujoh daripada leumo. Meunyoe deungon sie nyang tabloe nyan ka hana sah aju, nyan ka jeulaih. Kemudian model bunoe tatagun, nyan meunyoe tatagun, nyan untuk keureubeuen kon lagée nyan nyang geuyue. Nyang geuyue untuk tabagi dalam bentuk tagun adalah akikah. Meunyoe keureubeuen, teutap nyang tabagi jih adalah daging mentah. Sie tabagi. Ya, lagée nyan nyang bisa lôn bri jawaban, Abu.